Hini hingke mami songro mamini kumuini mai khlaidina klaio abaino sung phailaikia mami song asukto borok kobang khobor rilia haino kisate khano khaika ar watui jorani je khobor rijaknai borok rok bo sose sokpai ekho tabuk bo diborsi khegi tongkha o watui bo busugo waka saimanliya konok bisingo hingka hingkai mami song si paipaikha mami song mai khlai hingke bokolo nori paikha hai watui ni daro kunphano kam si khaitokliya ekdom saradin watui basi song hingka hingke mui songlai tongkha gas o fatar o oro khaisi mui mungsa ke ma songlaisio abo basi songrok parani mo hingke tok bukurok songna nai tongo o mamani bwsajak khaijak akashi colour ni kanchwlui chumjak okra hingke phailiya amo bini cherai thui tongkha abo hingke gas o bo baksa boksajak tok bukurok hingke gas o boksai riribaikha kohan bahana jikbo bono phun khainai tongkha akon watui nile bahai phaina ba bono phun khainai tongkha tamo phaijakjak hini yang mami rok songui kosto mosto khe watui o jotono ready wnglaijak mui bo mumbai nangbaikha mo hingka hingkai wak bahan songjak ko watui kisa sraka phaika dara song lechin borok ni to bwtwk sara tongo nungya aro khwaisai to hingke kisa bwtwk no kwbang nunglaio. Watui sarimani takhambo sarok bo tongthoklaijak ang mai rok chakha kokha kheto bo tui ni hari dol wngui tongkha hai kheto tui kupulung naithotok wngui tongmaikha tak ang nogo thangkana nari charidike bwswke tui wngkha eko mami pas paiyako mami tuishi tongkho tebo ayang basi songeng rok ni khe bwtwk si tui tongkho ang nogo thangnai gana cherai tangkhai tong watui bo watui jana wakhai wana wngya wasukmani kisa berai ano hini para phaima ba salnaini bagui borok ma beraisi mama songo simi kisa thangui no ma wngkokha ukhepe beraina phaima paiyokha ang cherai khe swkang boria phaipai kha nogo naini gana bo tabuk tamkhai tong thustupana ma tongo. Hello friend, ang tabuk para thangsinai o school ni bonda ni para waisa mangkatika ingka tangja ang para thang tongo iko klang baga waturok sokpai ka tang nokha sinai yang beri hingke iko sungno naring na bagi phaijak sung thangsinai hinai
Kang khumbe dak rok har bai kha iko obo inke mui khite rok kicha busu sui na bai kha jami rok mui thali rok thebung butuli rok obo sui na bai kha suto klang liya katak nokhora sinai chung bo school khambur klang taพี่ตานี่ห่อหรอได้ดิอ๋อเอาแบบใคร ang tabuk nokhor ka par thang sinai takle school bond or waisa ke nani paikha boike yang ang berai na thango ang sai para waisa yang ani para waisa khai mang paikha kaka mnai kaka di na na Kata deh. Nah. kade Ada. iko bormura o kisa muya rok klang jana kusum mui rok oron muya hingga mar khena thogo ekdom kuthang Bang deh. apa nih kathol একদম দিয়ে যাম তেলে তা আমিও বিচি রাখলাম এবারে তোমার হ্যাঁ কাইসে চিকনা বনা কাবুল খাই দিছো বুঝা মারি চিকনা বনা এগো কাবুল Parah sih aja.